Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 28 tarík, 2 mac, 2026, aziya asórottor thaimot mazé bídiyo gorír. Iranot mazé hámela ói giyé goi. Iranor Tehéranor mazé de asé hámela, zobordos hámela gorí di félaiyé. Tokriban de asé 30cán zagat mazé hámela goijjé, eén Israile hoói di félar. Héçe de asé foóila cúrut mazé Ayatullah Hamnair górot mazé hámela goijjé. Yar baade de asé zibá raza asé, bicót giyán, tóile e razar górot mazé hámela goijjé. Ar de asé hókumotor dhoóñr dhoóñr bilding ókkol asé dé, bildingor mazé hámela goijjé, ofís ókkol asé dé, ofísor mazé hámela goijjé. Héndilla zeto kisím mazé asé Iranor hókumot ókkol boóiyoré mitin goré otóba honó héndilla dhoóñr dhoóñr ofís ókkol híin beggúnot mazé hámela gorí di félaiyé. Israile hoór 30cán zagat. Iranor torfóttu aijjó boyan no aiyé. Irane hoódde ki 30cán zagat mazé hámela goijjé dé, éçe homot 30,000 fóuj moijjé eén hoór. Héçe Ayatullah Hamnai yó giyói eén hoór. Militari jeneral asé dé íte yó giyói, raza yó giyói. Ekbarot, ek dókot, ekbar hámela goijjé ibár mazé beggún giyói eén hoór. Montor Irane aijjó zuab kessú no de. Na hámela goijjé dé yíanor zuabor mazé hon asé, hon moijjé, yíanor hámelar zuab no de. Kintu Israile maijjé dé, Israilor yó de asé honókkan hátiyar loiyóre zuab no de. 1 gónta foijjonto ói giyé goi. Dua goríbe. Honó Iran hoóilde Mizrailor dóñk diíl dé, honó iín beggún misá ni. Ar noóile 1 gónta fán ke zuab. Hotá de endilla no accíl. Iranot mazé honó uggúa Mizrail maronor fúañti fúañti Iranot hámela goríbo buli hoóil, 1 gónta foijjonto ói giyói. Aijjó honó zuab no der bái, eén Irane honó zuab no der. Honó beggún bicáire kuare céc ói giyói né? Hoói no fari, Iranor mazé Tehéran ziyán asé yían beggúa dúa, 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 dúa ói giyói, honó zirhá, dúa, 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 kissú nái, eçé motamuti dúa, dúa. Toi iín dekíyore honó Iranor fóuj ókkol beúl ói giyói né? Te hoói no farir, kintu hámela, zobordos hámela goijjé. Dua goijjóm, aidda háilla óite óite bála bura honókkan sóiyi sóthik hoói faijjóm. Yían de asé Iranot hámela goijjé, hámela híinor dúa edde de asé oin deikkí, ar Israilor boyan fúinni. E hotát mazé e bídiyo gorídde, kintu Iranor torfóttu honó zuab súal kiccú no tákonor zoriya háthi gorí hoói no farir, hodún manúic moijjé ar hone moijjé. Bídiyore cíyar goríba, háillar bídiyolla entezar goríba. Assalamu alaikum.